magkasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubong ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier. M. Luwilier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo! Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa M. Luwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025.
Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, mamubumaga bloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, mamubumaga bloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kupalungit masyay. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kupalungit masyay. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o haldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom.
papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Parareta Silatika ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asimplatica ni Philip Parasena. Tugang Diyos, marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 10 na kita kan bulan na Oktubre, daw po kita nin Biyernes. Banya to sa lado technical si James Oko. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Malumlum na naman na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Pero mayo manin raot. Kumbaga, kunyan sa ninidarakan na paglaog na kan duros amihan. Kaya mauran-uran. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Di po sa probinsya kan Camarines Sur asin man sa syudad kan Iriga. Na daw mo na kumaparatokar kan na flood control ta pati bagaan mga batchmate na piktarana. Basa kaya magpuon-puon si Freddy P. Tapos dahil siyang pagparasahutan kayan. Ayaw man nagsasahot sa imo kundi siyempre, ikan nagpuon, kan istorya, normal. Ay, inda. Ako, dahil na kumapara bali-bali, pag-arog yan, maruriyon yun kan mga borobats, pag-arog nakiton ngod. Ano bagang iinglaw? Sabi ko, ani kikagawad babi, dapat niya ako sa bats, igwaman lupong tagapayapa. Sa ultimo kaya mga bats nalalaog na kayo din flood control. Ano yan? Sabagay na inot man ito kan flood control. Pero yung flood control, ganyan pa sa naman nagbubutwa. Pero ang mga anomalya, haloy na po yan. Dati na yan, mayo pang flood control. Yaunaan korupsyon sa gobyerno. Kundi nagparadakula sa nakasuisyo. Bagaan ginikanan, tanganing magburutwaan sa mga anomalya sa gobyerno. Patadtaran sa na po yung flood control na ini, pero ang korupsyon, yun nga na. Sa naman sa mga flood control project. Diyan ang puon ka nagkakaburoksan ang mga anomalya sa gobyerno. Kaya ang mga batchmate, mga batch sa eskwelahan na makisaw-saw dyan. Kaya na kita magpara iba-iba dyan na sabi nga ni kanina ba, stop bullying. Bully-bully. At ang
Stop bullying. Sabi ka ni Cor nga, woli, boli, boli. Ay, hindi nagko-concealer. Ako napapangirit na siya ng mga kung ano-ano na siya ng mga post. Dahil na nga niya ako magpara mga palain-lain. Maghanap buhay na niya ako. Ay, maghanap buhaya. Sadyang kita magkakaurula. Dahil tama ko kuan buhaya sa gobyerno, masakit. Nagdodorulag na nga ng mga buhaya sa gobyerno. Papasiring na po baga sa ibang nasyon, masakit niyan ralapagon. Paguna gan kan iba pasilan magpara-imbestigar, magpara-hanap kan mga buhaya digdi sa Pilipinas. Yan po ang pinakadipisil na ginagampanan ngunyan kan ibang mga senador asin congressman na masakit itutok do mo so kaibahan mo, kabaro mo, kalukuhan. Tapos kan itukdo muna so kabaro muna kay bansa anomalya itutukdo ka naman. Ay masakit yan na sinda-sinda nagtuturok doon na kan anomalya sa gobyerno. Kaya naput yan na isa'y daw na nagsasabi nin katotohanan. Matira ang matibay pag-arog na po kan ang labanan kan mga nangyayari dyan sa Senado asin Kongreso. Kumbaga, pag abot po digdi sa mga anomaliyang ini, bako sa naman ang nagigibukan mga anomalya, ang mga congressman, senador, at ingani sa barangay, igwa naman. Kumbaga, centralized na po ang mga anomalya sa gobyerno, digdi po sa satuyang nasyon, kadipisil ng pagparalilinigon, kumbaga. Nasa tao na yan, nasa mga namamanwaan na yan kung gusto malinigan ang paggogobyerno sa Pilipinas. Ayaw man po kaya ibang makakaresolver kita ang mga Pilipino. Alangan man yan ipagparabasol ta sa China na sinasakop na kita. Nung dahil kita sa kupon, iba man ang pagkakaabalahan ng mga Pilipino. Imbis na pagkaabalahan ng pakarayon ang sistema kan paggugobyerno. Ani na ato manta, puro na sa nabaga oro investigasyon dyan sa Senado, asin Kongreso, ano man mapapala ta kayan. Haloy na pong nangyayari yan dyan sa Kongreso asin Senado. Daw may napapalaaman ang mga Pilipino, mas lalo pa po bagang mga nagpaparatirios kita kan sistema. So mga kababayan niya to tinututukan kay itong mga loyalista. Mga loyalista sa mga politiko na an iba, an isip ay basta nga maray si Bossing. Nasa pisto nga si Bossing, buhay ako, dahil ako matatanyog. Mak mo makaisipan yan kan ibang mga kababayan niya to. Kaya ipig-iisip na damay-damay sa mga Pilipinong nagtitirios. Nakakadamay kan mga Bossing ninda. Hoy, good morning dyan sa Mama's Cafeteria ki batchmate Warren Nueva digdi po sa San Nicolas sa siyudad kan Iriga. Ki Aldrin Altesa ki batchmate. Ay pa ini mga tuninong sa nanay para irintindi kung anong nangyayari dyan sa batch 77. Magang iba kinununo na sa mga istorya na mga maginibo sa buhay. Nagtatrabaho bagayan, kung magpara-aratom kan mga kung ano-ano na sa nagruruluwas dyan sa ano yan, chat group. Ano bagang bibisil good? Kaya sabi ko, peace be with you to all. Kaya nga kita magpara kung ano-anong mga tataramon dyan na makurukon dyan sa nang dikit. Igwa ng una mo, guilty ng maray, nagre-react naman. Ano yan? Kung mayong katotohanan, dahil magpara-react.
Aron na kita kayan mga aking sadit. Kumbaga mga pa-senior citizen na nga ni iba. Iba na nga ni ng mga batchmate na senior citizen. Kundi kita nakukonsulohan lang minsan, napapangirit na lang ako kung ano na sana niya ako nagruruluwas mandig di sa account kan Unip High School Batch 87. At kita nag-live di group na i-add pag-iraray. Ano? Muna niya ako magparakon dyan sa mga grupo-grupo yan. Pag-araw ko yan, personal account na lang daw. Naggugulo na mga yun. Minsan ang mga churro chat group, iyo po yan ang nakakaribaraw sa buhay kan tao. Imbis na ma-resolveran ang problema, ibubugtak duman sa chat group, nagpaparadagdag sana sa konsumisyon sa buhay. Ay mo nare-resolveran kan chat group kung anong mga problema kan lambang saro. Kan pangangaipo kan lambang saro. Maray kung ma-resolveran man kan mga churro chat group. Nagrahay na. Pero kung mas lalo na dadagdagan ang konsumisyon mo sa buhay, ay mag-live group ka dyan. Bako yan na makatutubod ng mga churro chat group yan pag-araw ka yan. Gamiton ta, so karahayan. So, may peace of mind kita sabi. Bakong nalalaog din mga monkey business. So, sabi ko po yan, kadakol lang mga grupo-grupo, mga GC ngaya. Kung minsan, pigpaparalaogan kanin mga alanganin. Mga palain-lain na sabi. Kung dahil man kagaya dyan na lauganin mga palain-lain, itong mga style pambukag. Pero mayo man konselo dyan sa grupo minsan. Boring man kung pagpapara-orulayan sa mga seryoso sa napirming bagay. Sinserong bagay. Pero boring ang mga churro chat group na yan. Pero pag may mga kontrobersiya, buhay na buhay. Kita pong mga Pilipino, abang ihilig ta pag mga kontrobersiya, ang ibang mga kababayan niya to, halos iulugod yan pinagtututukan, pagkakaabalahan. Pero so, mapakarayan pagbuhay kan lambang saro, pero maluyasin na kayan. Na so mga nagtitios matabangan, ay, dayan, maayong pakiaraman ni ba kayan? Masabi pa nga niyan, diba? Basta nga ako nabubuhay, nung labot ko, man nga kaninyo. Awa, pa nga ako magparachismis. Siguro bagang mga mentalidad na arog po kan. Mayong pakialam sa kinaban. Kon kamu ay magparapagulo, kon kamu manggulo, bahala man nga kamu sa buhay nindo. Kumbaga mayong pagkir sa kapwaan iba niya itong mga kababayan. Basta sinda buhay, kumbaga marayan buhay. Tawa nga na iba day naghahanap buhay, ano ba marayan buhay? Basta may inaabot na mga ayuda. Kita nasasabi talang po ang mga realidad na nangyayari digdi sa kinaban. Tapos pag nagagadanan sa roong tao, kung minsan pigpaparabugtak baga sa profile, so binawian na nin buhay. Ay ano man niya, pag digdi sa kinauban buhay pa, dahil gayo pigpaparakaabalahan ang tao, ay santisima. Pero pag binawian na nin buhay, rayao na sa profile. Mga mahiling mo, si Kapitan kan Santiago, yung bagan mga rayaon sa profile, kan ibang mga kababayan niya to, ano yan? Maging makatutuhanan sa nangani kita. Minsan may mga bagay po na dahil man ta pwedeng pagparagamiton, lalong-lalo ng mga mayo na digdi sa kinaaban na masakit. Maray ko na sabi nga ni
Dr. Ramon Nonato, dating konsyal kan panuwaanin na buhi. Hey, para kunyan nga mga happy birthday in heaven. Kan buhay nga, dahil pinahalagaan, subuhay kan tao. Kan nabubuhay pa, tapos nga, pagpapara sabi yun, happy birthday in heaven. Hindi ba nga nga, dahil mo man aram kung talagang langit man, so ginibulig di sa kinaaban. Minsan kaya ang tao baga pinapahalagaan pag mayo na. Tigpapara umaw na, gabos na yaon po dyan na umaw. Ito ngaya, so mayo ka nang madangog na kararata na ginibo digdi sa kinaban. Hindi mayo man kitang maginibo tayo man yan ang kaisipan kan lambang saro. Siyempre alangan man natangani mayo na digdi sa kinaban pag para kunyanon mo palatikon. Kadtong nga lang nga kadtong raet maray man ngadto tanagraan na o amak mo yan kun arog na kaya nan pagmirar sa imo kan kapwa mo. Kaya siyempre ang naisip ay sa mga karahayan. Pag nagkakaigwabaganin ng mga necrology, ang iba pinapataram, puro yan pag umaw, mayo ka dyan madadangog na negatibo sa gadan. Dapat isipon man kan tao kung ano man ang kunyan kan ini nabubuhay pa. Kaka pahalagahan man si mga buhay. Ta kung minsan ako nga ni narumduman ko ito so ama ko kan buhay pa. Ay pabayain na nga ito nuno. Iton nga nag-iingalo na. Guraan naman di na nga para maray nga sira kanta. Mig-ingalo na kita nga migsakit pa. Totoo man talaga. Pag ang tao nagpapaingalo na, dahil para di-restorbo, di ba manggadigdi sa kinaaban, para di-restorbo pa. Katanganing gadana, kung ano-ano pa ang mga, so pamilya lugod, yung nagkakagurulo. Mataram dyan sa mga nekro, puro pag-umaw. Dahil manaram kan iba, alimbawa sa magturugang, may naaapakan na si buhay pa. Paparao mo, pigkukumpara pa, kalukuhan baga. Ay mo na pagkumparaan buhay kan mayo na, duman sa buhay pa, masakit, maski nga ni parehas ka mo buhay. Dahil pagpara, magkaigwa ka mo magkaigwa ka nin comparison sa lambang saruta. Kaya nga ni may kasabihan bagang individual differences, man iba-iba ang ugali kan tao. Man iba-iba ang destinasyon na itinataw sa satuya kan satuyang kagurangnan. Yan nga ni po nagkakaurula kung pigpapara compare kita sa ibang tao. Maray kung maray so pag compare sa satuya, pero kung igwa kitang naapakan, igwa kitang kumbaga nasasaktan ang damdamin, maluya po yan. Diyan sa Banuan ka na buhian na PNP nagsagibunin barangay visitation asin pakikipag-ulay sa mga barangay officials sin Mantanod. Ana buhi Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Major Benchito B. Cerello, ang Acting Chief of Police. Yun, nagsagibunin barangay visitation asin dialogo sa mga duty barangay officials asin man barangay Tanod tanganing matukar asin ma-address ang mga issue asin mga namamatean sa komunidad. Mauutan kan nasambit ng aktibidad na mapakusog ang koordinasyon sa pagultanan kan kapulisan asin man lokal na gobyerno kan barangay
Pera na sa naman, tanganing mapahusay ang koordinasyon sa pagmamantinir kan katuninungan, kahusayan at seguridad sa sarong lugar. Nagtaumanin pagrumdum asin giya an kapulisan dapit sa mga lakdang tanganing maiwasan ang kriminalidad asin mamantinir ang ligtas na kapalibutan. Sigun ki Police Major Cerillo, an arog kay ning inisyatiba iyon parte kan Police Community Relations Program kan PNP na kamauutan pa kusugon ang tiwala asin pakikipag koordinar sa namamanawaan bilang katabang sa pagpapautob kanlay. Bagayan po ang ginigibong niyan kan lambang PNP digdi po sa Rinconada area sa man probinsya kan Camarines Sur makipag ulay sa mga yaon sa barangay, sa mga komunidad ang aning maaraman kung anoan sa indang mga kinakaipuhan, nagibuhon. Sabi pa sa bareta, babay dangani lampas sa 4 na kilometro sa ibaba ka Bulkan Mayon, Pigkudal, ipigara sa social media ni Albay Provincial Administrator Raul Rosal. Ining mga retrato na nagpapahiling na Iguanin Kudal ang nagpapadagos na Pigkukudal ining lampas sa 4 kilometros na porsyon kan ibaba kan Bulkan Mayon sa Albay. Siguro abo nang pabuloson ang lahar dyan kaya kukudal na ang palibot kan Mayon. Nganing maulang ang pagbulos kan mga lahar dyan sa Bulkan Mayon. Ayaw na gayod na ibang maginibuan, iba po mga politiko dyan. Sobra na kayan mga kakwarta, kadakol mga pwedeng pakarahayon, simenton, kudalan, ano ta an Bulkan na Mayon na gayon sa indang target. Ano an yaon dyan, tapig papara kukudalan ninda. Pero may pagduda kita na igwang mga sekretong itinatago dyan, kaya gustong kudalon ang palibot kan Mayon. So mga natatagong kunyan dyan, baybay asin graba, iyo po yan ang garupig kukudal dyan, tanganing masadiri masulo ninda. Nasa linyaman si Ate Glenn, ano daw ang masasabi kay Ninan? Mayon, pinapalibutan ng unyanin kudal. Go ahead. Okay, salamat Karundang Philip. Nahiling ko man yan na may mga naghapot, may mga nagkokontrata. Pero iyo ini itong plano na an Mayon, pailawan Karundang Philip. Ito bagang masyara yun ka, hiling-hiling an Mayon ta may mga maliliwanag na ilaw, iba-iba kasing kolor. Itong plano kayan, garo iba-iba ang kulay, magiging makulor na gayo an Mayon, Karundang Philip. Ano ang naput dyan kaya ta, kung ang purpose, ilawan, ano ta, bugtakan pa rin kudal? Ayan nga ni, alam mo kaya basta proyekto, ang isip kan mga kababayan ta, siyempre pag iguanin proyekto, iguanin dilihensya. Ay garo, naglalaog na naman dyan sa flood control. Yan ang kuyan, Karundang Philip, ang problema. Pero kung itong pagpailaw kan Mayon, garo day naman pwede ta, not maski warakan mga pailaw na yan, kung iyo man talaga itong plano, makuyan mid-bid sa enterong kinaban ang magayon na Bulkan Mayon dyan. Saka day pasinda na kontento pag natupgaan Mayon, hiling-hiling ang kalayo, ang liwanag. Iyo baga. Tsaka halimbawa, pag yan talaga nag-erupt, at haros taon-taon baga nagkakaigwang eruption ng Mayon, itong mga ikakaadyan na mga pailaw, ano yan, day daw yan madistroso, day daw yan mapara.
kung sakali na may pagbuwag na naman. Itong dakulang gastos na ilalaan dyan, sabi nga ni kan mga kababayan, ano daw ngayon kung itagama na sa ibang proyekto na pakikinabangan kan sa tuyang mga kababayan. Oo, mabayad sa kuryente kayan, sa maintenance. Iyo nga ni, dagdag atraksyon. May mga iba man na minauyon kayan, dagdag atraksyon. Pero mayon, dahil naman kaipuhan na pagparadugangan din kung ano-anong mga dekorasyon dyan. Sa midbid na yan, talagang tatak na yan kan Bicol o kan Albay, ang bulkan mayon. Sa kapag nagtutuga, dahil man yan makasaragang kan pag buga kan vulkan mayon ang ilaw na yan sa mga kudal. Iyo nga ni, yan baga karanda Philip, talagang mas dakol. Garo sa iling niya to mas dakol itong kontra sa pagpapailaw kan kapalibutan. Maski kan bulkan mayon mismo karanda Philip. Dahil naman yan kay puwan na pagparakaagan kan mga pailaw na yan. Igwayan din natural na gayon. Na maski wala kan mga dagdag na atraksyon, dekorasyon, permi na yan na kuyan, dinarayo kan kadakol ng mga turista for medyo kan pinaka atraksyon digdi sa probinsya kan Albay, kan Kabikulan, Karanda Philip, and perfect cone na mayon na volcano. Pero kung ano ang mga masunod, siyempre, sindaan mga nakaisip kayan, kung ano man ang mga proyekto dyan, halato na lang niya to kung ano ang magiging resulta kan nasambit ng mga proyekto. Bueno, sa iba pa niya itong informasyon, for medyo kan mga kampanya, kan mga otoridad, laban po sa illegal na droga, sa syudad baga kan Iriga, kan sarong barangay, duwa itong pinag-serbihan kan Mandanian to Derechisa, Karandang Philip. Kaya nagresulta ini sa accomplishment, urog na kan Iriga City Police Station, na idagdag duman sa record kan PRO 5 sa bilang asin duman sa halos milyon ng kantidad kan mga nakonfiskar na droga digdi sa laog kan Kabikulan. Diyan sa Barangay Sagrada, haros nagabot sa 2,000 itong duwang harong na nakuanan kan illegal na shabu diyan po sa Barangay Sagrada kan siyudad kan Iriga. And ugmang digdi ang tutuya pong Regional Director, Police General Brigadier General Nestor Babagay Jr. Malangan ita sa bisita, nagbalik na baga sa siyudad kan Iriga, yaw na sa iyang opisina si Mayor Rex Oliva. And sabi ni General Babagay, ugma siya kuyan, yaon po, nakabalik siya, nakabisita utro sa opisina ni Mayor Rex Oliva para baga mas mapapusok ang partnership sa pagultanan kan PRO 5 asin kan Iriga City government. And pinag-reiterar ni General Babagay si Mayor Oliva ang sa iyang bilog na suporta para sa vision kan Iriga City. And siyempre, ang mga taga-Argenio, yaon sa paglaom na kung tuin taragos ang programa kan PRO 5 para po sa ikakarahay kan sa tuyang mga kababayan, pag-abot sa seguridad, asin iba pa mga programa kan Philippine National Police. Ate Glenn, garo nagre-relipat na sa Iriga so mga droga sa Baawa. Mas dakol na nadadakop mo niyan digdi sa Iriga. Ayan nga ni, ano sabi ni COP, duman sa duwang harong sa Barangay Sagrada, saro duman na kaibanan ako mismo parandang Philip. Ang shabu, yaon na ko niyan sa bukid na parte kan syudad. Hunagarukan ko yan kan mga kawatan, dahil maabot kan autoridad sa yaon na sa mountain unit. Pero, for medyo sa indang monitoring, na kakaabot ang siring ng mga informasyon malangani sa may nasakote na doang o kaya itong sarong personalidad, itong saro garo dahil panadakok at large sa mangyarian na kuyan, search warrant operation. Nagpapadagot ang sa indang kampanya laban sa illegal na droga
maski dyan sa bukid na parte kan siyudad Kaniriga. Kaya inibagang mga barangay na yan, ining Sagrada, ining Patukad na lusot na yan duman sa Ocampo and sa Partido area. Kaya kumbaga, dahil na itong pwedeng agihan kalsuyang mga kababayan na matransact ng droga digdi sa siyudad Kaniriga. Alagad sa lado kan PNP, dahil man sila mahuntok para po magkadarakop ang mga personang ini karanggang silip. Pero kung sa Iriga, alangkaw itong kantidad kan droga na nakuha, sa Banuan kan pili kan sarong simana mas alangkaw. Halos milyon ang kantidad. 5.4 milyon karandang silip. Sakan pinagngangalas ko digdi Atiglen, tan barangay Iguang Badak. Tapos may mga pigkikrear bagaan sa tuyang gobyerno para malabanan ang illegal na droga. Ano yan pag-abot sa mga barangay, may mga sinasabing drug cleared, naburutwa pagiraray ang illegal na droga. Yan nga ni ang problema. Ano ang nagiging sirbi na lang kay ito mga pinagbilog dyan na dapat sinda itong paagi na dai malaugan ng droga sa indang barangay. Kaya lang, araw nga ni kitong dyan sa Barangay Sagrada, todo pahimutik itong nadakop, ang sabi kaniya on duman, ay talaga ngayong garo talamak na duman sa lugar ninda. Aram na ninda ang nangyayari pero dahil lang makahiro for medyo pa garo takot o kaya sinda ang personal lamidbit kay itong mga embelto. So nakuyan man, natatakot para sa sindang seguridad. Kaya maski may aram sa barangay, dahil nakakahiro karandang silik for medyo sa takot o na kung ma-influence ang tao ang mga embelto sa sindang lugar. Oo, taba ka nga ni pati si Kapitan, takot. Ayan nga ni ang problema. Kaya siguro, maski may aram, dahil na lang nakakagirong karandang silik. Pero sa lado kan PNP, dahil sinda rin pinag-aalanganan, sabi nga ni COP, maski isa yan embulto, maski midbid pang personalidad pag embulto sa droga, senda yan na madadakop sa mga masunod na panahon. Kaya senda pakiulay, maguntok na duman sa mga embulto o na sa pagbariwas kan droga na pwede makadanyar kan kadakol ng mga kababayan, taorog na sa lado kan mga jóvenes. So yan, karandang Willie, pansutuyang informasyon, Glenda Villares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Kaya masakit mga kampanyang ini laban sa illegal na droga tapos ida-drug cleared sa barangay. Biglang may mabutwa na naman na nagbabariwas kan illegal na droga ang shabu. Si Kapitan man pulok-pulok na ano nga pag na ko daan na droga sa di barangay ko no ko na naman linno sa mga pagsusulita di. Iyo po yan ang masaklap dyan da. Pigpapara sa rabi, mga drug cleared. Ano yan ta nagbuburtuan pagiraray. Ang mga droga sa nagkapirang sinasabing drug cleared barangay. Ay nalugod magpara kunyanin mga drug cleared. Kung yaon man sana dyan, igwa man sana ng nabutwa na droga. Useless baga, ina-awardan pa. Sayang kan mga award na yan na mayo man kamanungdanan minsan. Dapat mahilig man kita sa mga award. Ugmaon man si Kapitan sa Barangay Council. Ay, nakakoko nga kami. SGLG Award. Drug Cleared Barangay. Awa na nga tinang ading barangay na mo. Clean and greenest. Ay, inda. Anong klase ang mga evaluation? Pag arog po kayan, pag-evaluate ba gayan? Ano ta nakakarulusot sa mga evaluators? Sabi kaya kaniba, evaluators, baka uman evaluators ang nagkukondukta sa mga barangay. Hindi po kaya nagsabi, ako, nadadangog ko sa naman yan. Ano ba man kaya nga, ma-evaluate sa barangay, baka uman yan pag-evaluate. Evaluators baga nga, sige sa naman niyang karakanin masiram. Pag pinakakan niya ni Kapitanin mga masisiram, magayon ang evaluation. Kaya
da minsan makasuya bagang pagparamasdan. Ako, mas binsido ako kung na-awardan sa barangay, cleanest and greenest, talagang malinig, tapos green ang kapalibutan. Pero kung sasabi sa naman, sa papel sa naman, sa award sa naman, ay useless po yan. Mismong ang nakakahiling kan sitwasyon, ang mga constituentes kan barangay, kung totoo, ang nakukuhanin dong award. O, ini sa nang mga sa drug cleared. Ayan, ibang kapitan nga ni, tiga award na drug cleared ang sendang barangay, dahil binsido. Hindaman siya na nga, ay kinda na talaga nga droga, sa di ka na kang barangay. Amak mo yan, sinda nga ni may pagduda, pinapano yan kan DILG na nagiging drug cleared. Report! Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip and Baray na agad kabot kong waparantabay ng Mas sa Sentay Milyones de Pesos na kantidad sa anti-intervention ay pagtataukan DAB calls ng atektadong parauma at tuman sa Masbate. Tuman si Novelia Swaring and Regional Agriculture and Fisheries Information Section ng DAB call ang nasambit naman na kantidad na katatama para sa pagtatanong ng paroy, mais, kulayon, pati naman para sa livestock, poultry, abono, kasunitan sa kabukidan at panpagtuktok in Kadiwa Center ng Department of Agriculture at sa gobyerno pang provincial San Masbate. Mientras tanto, nagtauman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and BFR in mga plywood sa mga para sira na apektado nga ning magamit pa sa rehabilitasyon ng sendang mga bangka. Nasa 12,656 na parauma sa Masbate ang nakatalaan makaresipikan indemnification aliman sa Philippine Crop Insurance Corporation. Kabaliman sa direktiba na Representative Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagtatawakan ng bisama na task assistant sa Erarong Rice Farmers Financial Assistance o ang IFFA program na nagkakantidad din 7 million pesos kada rice farmer kung sa inyong papadagos pa ang ipinagsagibong gusto para bigyan. Agdag na bareta niya to sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon aligyan sa luwas. Hindi po kaya sa tuyang nasyon nakulang orgulyo pag nakakuanin mga nakulang award. And then problema, pigpapara-awardan sa mga ibang politiko. Tapos, dahil manin hiling na pag-uswagan sa indang sakop na lugar, arog na sa nadigdi sa Camarines Sur. Kadakula ba kan mga itinataong award ki Governor El Villaperte, ki kaito Governor pa si Mix Villaperte, si Congressman Mix Villaperte, kung ano-ano pong mga award ang pinagtatao, kundi ang tao, dahil man kumbinsido. Kumbaga dahil sinda binsido sa mga award na yan. Ang nahiling nindang realidad, digdi sa Camarines Sur, bako man na, kumbaga dahil man nahiling sa award na yan. Tawa pa patuson pa sindanin mga award, sindaman sa naan nagkakarahay. Tapos sa mga mabisita, digdi, award di pala niya si Governor, si Congressman. Pag nahiling so tinampo nang anos naman nga ding mga tinampo sa din mga provincial road, tapos ading nga ang award nagtayo na, ading tarpaulin sa award, ading billboard. Ay man po yan madadara sa mga award sa nanaiyan. Kung ano ang nangyayari, ang realidad, ang katotohanan na nahihiling kan mga namamanwaan, iyo po yan. Ang dapat tawanin dakulang unra kung talagang pwedeng tawanin unra. Pero kung sarong tao sa naman nagkapirasa na ang pigpapara tawanin award, bako po yan na makakatabang sa banwaan o probinsya.
dapat itong award na kadamay ang mga namamanwaan. Bakung sinda sana ang pigpaparatawanin unra na mga bistado naman nga ni dahil naman pwedeng pagpara kumbaga pagpara pabisto sa kinaban digdi sa probinsya unsa insain aram naman kung ano ang ginigibo. Minsan, dyan po kita nasusuya kaya pag nakakahiling kita kan mga darakulang award na inina. Sa indasa naman, bako uman para sa gabos ng mga taga Camarinesor. O kan magluwas baga, magbutwa. So, kadakol malnores digdi sa Camarinesor. Adaw, naresolveran man kan mga award na yan sa mga politikong ini. Ay, inda. Hindi na naman yan kita sa mga farm to market roads sa Bicol region ng yenot sa listahan. Sigun ki Senador Win Gatchalian pigrekomendar niya sa Blue Ribbon Committee and Independent Commission for Infrastructure na ibalis sa endang investigasyon ng overpriced ng mga farm to market roads. Nagabot-subot sa 10.3 bilyones na pesos ang kantidad kan sobra-sobrang kantidad sa construction kan FMR kan taon 2023 sagkod 2024. Ibahan kan Bicol and Eastern Visayas sa dakul ng mga overpriced. Yun sa naan investigasyon na kan ICI tanganing tapos mapanimbag sa mga dapat manimbagan. So mga dapat kastiguhon. So mga dapat kakastiguhon na nakagoda ibalik na sa kwarta. Katapos ibalik di kurulong na sinda siyempre dyan pa sana sa pagbabalikan kwarta napatunayan na sinda mga naghabas. Hindi man yan mabalik kung kumbaga mayo man ibabalik. Hindi ba kaya para pababalik sa kwarta kung nagka-urubos naman. Para hiras-hiras na. Masakit tipo no na ibalik. Minsan po, ang mga nagdidilihin sa digdi, bako sa naman na saro. Bako sa ng politiko, bako sa ng kontraktor. Igwa man ining mga kapatas na sabi. Narog kan nangyari, digdi po sa City Hall kan Iriga. Para sa hutan ka ito na nagkurap da si dating alkalde Madel Alpilor. Adaw, so mga sinasabing kaibahan ni dating alkalde na kastigo man. Nagbarilingbing na nga ni, nagbaraligtad na. Anong nangyari duman sa legislative inquiry? Mayo man baga. Yan po ang kahaputan kan mga taga-Iriga. Kadakol dyan ang mga nagbaraligtad. Kumbaga, nagkasapakat kan nangyaring mga anomalya kan panahon. Ano iba nga ni, nahihirak kay Mayor Madilngon yan. Nahihirak sa dating alkalde kan Iriga kung suarin nga so kadakol siyang natabangan pigparapayaman dyan sa City Hall kan Iriga. Wita, iyo palugod yan mga nagrotdot sa iya. Tamak mong mga kalukuhan yan. Sa mga hayahay na kan buhay. So mga pigparatabangan kan panahon ni dating alkalde Madel Alpilor kan Iriga, ka mga relax. Kaya inipuan isipon kan sa tuyang mga kababayan kan mga namamanwaan. So dating alkalde, nagrarayo-rayo na sa nata, makulog baga sa buot. So mga pigparatabangan mo, irorotdot ka. Makmong mga kalukuhan yan. Tapos iyo man sa naan matistigo laban sa mo, ay santisimang buhay tayo nidigdi sa kinaban. Nakatabang ka na nga ni, kapan pigpaparatultog. Kaya dahil kuman mabasol ang dating alkalde kan Iriga kung nagbalyo na sana din kaibahan.
nagbalik loob sa dati niyang kaibahan. Siyempre, pinipressure. Ika man daw pag para presyoron. Kakasuhan ka ngaya pag dahil ka nag-iba sa samuya. Wamak mo yan. May mga halo bagang threat, patakot. Kaya kuman sana, kung nakuman sana si dating alkalde Madel Alpilor, ay siyempre ay maiba na sana ako sa imo kaysa pag para kakalkalon mo ako. Para kakalkalon ang buhay ko. Tapos papatistiguhon sa mga dating pigparatabangan, kalukuhan baga. Kaya indaman sana ining mga investigasyon na ini sa Kongreso at Senado kung may kaabtan ining tultol. Sa mga kalaban, kabaro, tapos itutukdo kan iba pong mga kabaro. Digdi kaya sa Pilipinas, uso po ang rotdotan. Kumbaga kung isa'y nasa pudir, maray ang buhay. Pag mayo ka sa pudir at ang aning nagparatabang ka na, irorotdot ka man. So mapigparatabangan mo, yung man sa napati ang maula sa imo, yun po yan ang dipisil. Ako, in fairness, kay dating Presidente Rodrigo Duterte, kung bako sa iya, dahil may papalubong sa libingan ng mga bayani si dipuntong Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Kumbaga, tinabangan niya ang pamilya Marcos. Ngunyan, kalaban na naman niya ang pamilya Marcos. Ang nangyayari po kaya digdi sa Pilipinas, baralos-balusan. Milita, kumbaga mayo na sa pudir ang dating presidente na si Presidente Rodrigo Duterte. Inaarog na kaya ang kumbaga pigpapara pasakita na. Although arog yan kayan, may naginibo man po yan, nakarahayan sa pamilya Marcos. Kaya ita sinusurog ang pamilya Duterte sa sitwasyon na ini. Kung bako sa pamilya Duterte, baka dahil managing presidente si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., tinabangan mambagayan kan eleksyon. Malangan an ibang mga kandidatong senador ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So dati bagang mga kaalyado ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Tulinyada. Tapos ngunyan, sindaman siya na nag-uurulaan. Pag-abot dyan sa Senado. Maski ang mga congressman. Pero may bagang naralaw kan mga balingbing. Nangani sa nang maproteheran man ang sendang poder. Kumbaga, ini po ang masakit na mga nangyayari sa Pilipinas na maresolveran. Talambang saro, may utang na buot. Kunyan, pag mayo ka na sa puder, nawawaraan na ang sinasabing utang na buot na yan. Linilingawan na kan tinabangan mo kung minsan. Kaya arog po kaya ang nangyayari sa tuyang gobyerno. Kumbaga, sige ang hinanapan. Ay ako ngayon nagtabang man nga ako kan panahon sa imo. Dipuntong Presidente Rodrigo Duterte. Tapos ang pamilya Duterte man, ay nagtabang man baga ngaya kami sa imo, pamilyang Marcos. Mayong katapusan po ang mga nangyayaring ining kumbaga sige ang binurot-butan kan mga utang na buot. Kaya dapat digdi po mag-isip ang mga Pilipino sa mga utang na buot na ini kung ano ang masasabi ninda digdi, kung nakakarahay ini o nakakaraot. Kaya no, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Nakagain ka sa ayam? Irabox mo na yan. Nakalmot ikakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pasasama? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabase at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, apiculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Street, Barangay Mall, Urban Sorsogon. Para sa karagdagang informasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontakin ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Basi at Cooperative. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier.
Amluwilier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amluwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ikuha na kitang 3 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Ay, pasalamatan pala niya to ang mga sponsors niya to. Di sa RPNDZKI anniversary. Engineer Wilfredo Boxit, Branch Manager kana Casoreco 3. Major sponsor, Omnisource International Trading Corporation, Mrs. Nip Mayor Caja, President, Doña Rosario Bibio Subdivision, Sucat, Montenlupa City. Siyempre sa kuyang batchmate, si Warren Nueva, kana Mamas Cafeteria digdi po sa Barangay San Nicolas, Ciudad Can Iriga. Bedigdi nagpasaring na ang labor leader na si Leo D. Guzman sa pahayag ni Senador Mark Villar, dating sekretaryo kan Department of Public Works and Highways poon kan 2016 sa 2021 napit sa pagkakaigwanin maingat asin planadong infrastructure projects para sa pangangaipukan mga Pilipino asin kan nasyon. Sa pagdahog kan Senate Committee on Public Works, sinabi ni Senador Villar na kaipuan kan Pilipinas ang mga proyektong nagtataguyod kan sustainable infrastructure projects arog subot kan Build program kan nakaaging administrasyon na subot example of how impactful infrastructure projects are. Ito draw iton. Ay indaman siya na senador. Mientras na pirit pa man ni Di Guzman na iba kung magpaikot asin magkawat nin tao. Kaya sabi niya, stop capen man. Nagaatubang kaya ngunyan sa kontrobersiya si Villar dahilan sa pagkakasabit bilang dating sekretaryo kan DPWs na subuot saro sa responsable sa mga multi-billion pesos na anomalya sa flood control projects. Ay indan mga buaya kaya digdi sa Pilipinas, sigan sa raginsagi. Una mo abang lilinig kan gineribong proyekto. Abang lilinig kan pagkurakot. Kumbaga, di lamang mamalisyahan mga ngod. Pero itong parabon sa kanyog na mayong tanog na naguhulog anyog. Matindihan mga koraptong opisyal niya to. Pag nalikad ay indah. Kaya sawa na po ang mga Pilipino sa mga puro investigasyon na ini dyan sa Senado asin sa Kongreso. Saka ito pa ginibo na po yan. May mga na-impeach na. Kumbaga may nakasuhan na rin plunder. Igwa na nga ning luwas laog na sa kulungan ng mga senador. Hasta nakabalik pa ang senador. Talagang may mga kaso yan na plunder. Kaya minister papag para investigaran,
yun na nga niyan, ibugtak na sa korte, kasuhan na kung may mga ebidensya, dahil na pagparadarahon dyan sa Senado, asin Kongreso, na sinda-sindaman siya, nagtuturok duan. Useless baga ang investigasyon na pag may mga nagtitistigo na, tapos itinukdo so nag-iimbestigar, yari ang kaso. At ang nag-uuro investigar, tapos yung itinukdo na yun salarin, yun kumbaga promotor, imbelto sa anomalya, ano pa man ang makukuha dyan na merito kan investigasyon mag-arong kayan. Useless baga ang mga uro investigasyon na ini na tapos so nag-iimbestigar, yun ang itutukdo na imbelto sa anomalya. Pero papasadahan pala niya tungon yan. Ini pong mga server kan telcos, digdi po sa Rinconada area, asin man digdi sa Bicol region. Sa ini pong satellite office kan National Bureau of Investigation, digdi po siyudad kan Iriga. Masarong bulan na pala mayong server. Kumbaga dahil sinda nakakapag-transact, kumbaga rautan sindang server. Pati man ang LTO, digdi po siyudad kan Iriga, sabi ni Ma'am Grace, ay pigdadamay da kaya. May mga utang dain da kung totoo dahil nakakabayad sa mga service provider, ay kung arog kayan, ano ang serve na nagpaparabayad ang mga kliyente sa Endo? Mga transaksyon na paprakasar nagkakaurula. So, tapos i-implementar ining manunungod sa mga bagong plaka kan LTO. Ang proseso abang sakit kung ano-ano pati ang ginigibong pasakit sa mga kliyente. Inutil po pag rugan ng implementasyon, tapos madakop na da sa Pizza Uno kan Nobyembre duman sa mga Mayo pang bagong plaka ay an kasalan po yaon sa LTO. Bako man kasalan kan mga nagre-renew kan plaka kan rehistro kan mga bihikulo. Yan po ang katunayan, tapos paparapadipisila ninda sa proseso. Dapat kung sincero ang gobyerno kan pinagsasabi nindang bagong Pilipinas, baguhon ang sistema, ang proseso, ang pag-uugali kan mga empleyado kan gobyerno. Yun po ang number 1 dyan. Report! Nasa linya man, nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Duwang volcanic earthquake sa rehistro kan Tibok sa Bulkan Bulusan sa nakalis sa 24 oras. Nakapag-rehistro ang Tibok ng duwang earthquake sa Bulkan Bulusan sa nakalis sa 24 oras. Base sa sendang report ko niya na aga October 5, 2025. Minabot naman sa 31 ng tonelada, kada daw ang sulfur dioxide flux sa bulkan. Base man sa sendang pinaka-scoring monitoring kan October 9 o kaya kasunma. May langkaw na 80 metros ang plume sa bulkan na nasa maluyang pagsangaw at napadpad sa parteng sa inupan at nasirigman na erito ang pamamaga sa bulkan. Sa ngunyan man silidong nakalangkaw ang alert level 1 sa bulkan Bulusan kung kaya istrikto na pinagpapangalan ang paglaog sa laog kan 4 km permanent danger zone at ang paglaog din mayong pagsikay sa 2 km extended danger zone o ang EDZ sa pinagsibo o sa parteng Subangan. Pinagbabawal man ang pagpalupad din ano man nalulunod pan ere sa ibabaw kan sukan. Pinagigiramdaman man kan Tibok kan publiko na posibleng mangyari ang biglang pagtutok kan sim o kaya kuyatik explosion ano man na oras. Yan, ang siyang dagdag sa Barasa sa Senado Lokal Kabarkada Karonda. Jonathan Oliva. Report. Report! Salamat Giraray Tabi Karundangatan sa mga heras mo pang informasyon dapit sa pagtupgaman kan Bulkan Bulusan.
gusto kong magturupgahan na dyan sa Kongreso sa Kasenado bako sa ng mga bulkan. Iturupgana sa mga koraptong opisyal dyan. Kumbaga daraho na dyan sa mga nga-ngaan kan bulkan. Bali na so ibang mga politiko, mga kumbaga dyan sa ano yan, bato, bubwa. Kundig di sa ringkunada, kung sa buhi, putnay. Dapat iyan iturupga. Hindi ka mga dipisil bagang itupga kan mga koraptong opisyal sa gobyerno sa kakan ano yan, mga nagigibonin anomalya. Dapat kayaan mga nagtitios na mga namamanuaan may kontak sa Pangulo. O ano na reklamo tapos mga day na re-resolveran kan na gobyerno isumbong tulos sa Pangulo. Makaabot tulos sa Presidente. Ang nangyayari kaya garo inuulang man kan 911. Pati sa 911 garo abala man. Ako yan, nagarumduman ko ining 911 na yun. Minsan da, mayo man nagsisimbag. At ang sabi ninda, kaskas, 911. Segundo minuto sana, mariresolvera na, maaksyon na. Paano yan mag-abot nin segundo minuto kung mayo nga rin nagsisimbag sa linya kan 911? Na magpara crear ko ta kan mga arog kaya na bagay. Ayan, nag-crear kayan si General Nicolas Torre III kan iyo pa na chief kan PNP. O yan, karon nalilingaw-lingawa naman yan, tamayo naman siya. Iba naman ang polisiya, patakaran ni Police Director General Nartates. Sana dahil magtitis si General Nartates sa iyang posisyon kung ano ang mga polisiya gigibuhon sa PNP. Minsan po ang PNP naglalaog sa mga darakulang kontrobersiya. Kung uuguron pati, ini bagang mga intern ngunyan, mga criminologist passers, dakol na digdi po sa tuyang nasyon. Ano na daw sa nang pagpaparagiribuhon kay ni pagkakatarapos, pagkakaparasar, pagkakagraduar, mayo man mga nalalaugan na halimbawa makalaog tulo sa PNP. Dakol po kan mga nakatingga bako sa naman ganing ining sa criminology at sa teaching profession, sa nursing. Po ang dapat resolveran kan sa tuyang gobyerno kang Kongreso asin Senado kung paano yan magkatarawan in trabaho. Ibuanin paagi kan sa tuyang presidente. Bakong ang pigpaparatutukan ining mga oro ICI nga kuno, mga oro investigasyon na haloy na bagayan. Magala ng bisil ngud, damang basang inaabutan na tultol. Tapos dahil man na re-resolveran sa mga problema kan Pilipinas, sa mga dapat nindang gibun kung paano ma-aksyonan. Anyaon sa mga parauma na presyo kan paroy ngunyan, 8 pesos na senada. Makahirak na po baga kan mga paratanom. Tapos hinda, sige sa nang uro investigar dyan sa Senado asin Kongreso. Kung iyo bagay ng tinututukan ninda kung paano maiangat ang pagbuhay kan mga parauma, kan mga paratanom, marhay pang bareta yan.
Tapos sa mga mayon trabaho, mahanapan nin mapaglalaugan na trabaho sa mga graduado, mga pasado. Magiging hayahay ko taan buhay kan mga Pilipino pag-arog kayan. Pero kung nanpigpa para kaabalanin da, puro investigasyon, pagsayang kan oras na dahil manin naabta na tultol, ay sayang kan ginagastos kan sa tuyang gobyerno para sa mga pagkakanindo, an itinataong sweldo sa saindo. Grabe baga. Aray, kamuta nagsisweldo nin halangkaw, igwa pang mga sabing itong mga confidential fund, intelligence fund, igwa pang discretionary fund, nagin PDAP, hasta nagin BUB, para ribay-ribayan sana. So, apod kan PDAP, saka itong inibong BUB, budget up sa bottom na nito. Basta arog na baga kayan. So, kunyan, itong PDAP. Kung sa barangay man, honorarium. Ano pang pagparaapod kayan. Kumbaga, iyo po yan ang mga pinaggagatasan kan iba pong mga yaon sa gobyerno. Dapat ko ta ang mga budget ninda magdagos man sa mga kinapubrehan an iba, man sa mga tikapo nangangaipo. Hindi ang problema nasasara garo sinda sana ang nakikinabang an iba pong mga yaon sa posisyon. Kita man ang mga yaon sa laylayan, sabi ni Mayor Lene Robredo, kalay-kalay na. Pagparahihingo kung paano lamang mapakarahay ang buhay. Sabi man ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na dawa nga ni makapangyarihan ang Office of the Ombudsman dahilan sa mga pwede kaining gibuhon ang mayo subot mangyayari kung nasa kamot ini kan taong habong maghiro. Ipinaliwanag pa man niya na pinagbilog ang Ombudsman tanganing pangatamanan ang public interest laban sa anomalya alagad sa huring 6 na taon iyon dahil subot ini naghihiro. Ombudsman is the second most powerful office in the government because the Ombudsman can investigate any anomaly in the government. Motu proprio, on his own account, he doesn't have to wait for any complaint. Sigon kay Carpio sa pakikipag-ulay sa sarong radyo duman sa Metro Manila. Dinagdag niya pa na igwaman subot disciplinary authority ang Ombudsman na nangangahulugan pwede ning mag-imbestigar, magsagibunin pagdangog asin mag-dismiss o mag-suspend kan sarong public official apera sa mga impeachable officers. So, napaka-powerful but in the hands of somebody who doesn't want to act, mayong mangyayari. That's why since we have a crisis of confidence in all our institutions, we have one new offense now sa Ombudsman. He could turn the tide if he does his work properly. Dagdag pa ni Carpio. Maski nga na si dating Associate Justice kan Supreme Court Antonio Carpio de Vencido kung magigibo ni ano yan Boying Remulla sa iyang trabaho bilang ombudsman kung magagampanan talaga niya.
kung dai man talaga maghiro, useless man. Yaon ka na sa posisyon. Tapos kung may mga nagko-control pa sa imo, arog nga kay nan gibon mo, takon dai, ribayan ka naman dyan, tanggalong ka. Dai nga nasunod ang samuyang gusto. Ay day ka mahaloy sa posisyon bilang ombudsman Boying Rimulya. Ang luwas mo, Rimulyetis. Digdi sa tuyang nasyon, pag day ka na control, ay tatanggalon ka. Nakadakol po kan controller sa gobyerno. Pinakadipisil kung paano mo pakikiibahan ang mga controller sa gobyerno. Pag yaon ka na sa posisyon ay kadipisil, kadakol kang pag-aalanganan, kadakol kang ihinimbangan. Kung ang iba pang mga pigihinimbangan mo, mga diferensyado, ka po dyan mapapalang tol-tol. Pag-arog kayan daw, kayaon sa posisyon, digdi ka sa satuyang nasyon, ang number 1 kay nimbangan, itong mga controller nagko-control sa satuyang gobyerno. Tapos kung yaong ka na dyan, siyempre alangan man, ay kami nga controller, magpa-control ka. Takunday, goodbye Philippines. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Mana po kitang 24 minutos, makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Mustaman sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan, kan Bula. Si Jen Mortega dyan sa Balaugan. And syempre duman sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Si Margie Simata Ramos, asin kay Mayor Tin Danabar. Dyan sa Banuan, kan Buhi, kidating alkalde Jones Belsa, sinman dating alkalde Margie Moran Aguinildo, and siyempre kay Mayor Lacoste, saka kay Michael Angelo Nugi Lacoste. Sabi man ni Vice President Sara Duterte, nangapudan ini sa publiko na tawanin balyo, protektaran an onra ka asin diretso kan kultura kan mga tugang nyatong IPs o indigenous Filipinos. This comes as the country marks Indigenous Peoples Month and the 20th anniversary of the Indigenous Peoples Rights Act. So, sa iyang video message, Duterte recognized the invaluable contributions of indigenous communities in protecting the environment, enriching Philippine culture, and advancing the nation's collective knowledge. He said that the wisdom and traditions passed down by indigenous people strengthened and defined the Filipino identity. In closing, the Vice President urged everyone to continue valuing, safeguarding, and honoring their rights and culture. He also encouraged the public to work together in promoting just, inclusive development. Ay paman, si Vice President Sara Duterte nagpapadaba sa mga tugang nyatong IFES. Hapot, tinatawan man daw ininyanin pundo. Digdi sa eriga, kadakol kan mga IPs, baka nabasangod. Nakukukunin mo, Vice President.
minsan makahirak man kan mga tugang nyatong itom. Ang pinaka problema kan mga eyepiece, mayo man sindang mga daga na pigtatanuman. Mayo man mga istara na, kumbaga itong talagang naiistara ninda na sa diri ninda personal. Bahali pa sa mga politiko, tinauhan kan mga politiko, kaya nagkakaigwan ng tribal community. Pero itong hali mismo sa kabankan gobyerno na sinda matawaan mga livelihood program, mga daga na sa indang may istaran, no dauman. Ini po ang dapat tawan atensyon kan sa tuyang gobyerno. Minsan napapasipara po ini kan gobyerno kung ano ang mga dapat nindang gibuhon para sa mga tugang nyatong eyepiece. Kaya day ako nagngangalas kung an ibang mga tugang nyatong ito, sige na sana ito mga pamurot-purot siton ibang kanyugan, kadlagan, para mas sana mabuhay. Tumayo man po sindang mga sadiri talaga. Hindi ba? Nagiging tumataw, nakikistar sa naman. Kundi, ang masaklap lang ka, digdita. Pag sinabing eyepiece, garo mga eyepiece, nayaon dyan sa kabukidan. Minsan, mahiling mo niya ako, nagbabaraba na sa mga tugang niya itong ito. Pasiring sa irigasyon. Tama, para gusto mayong tubig duman sa tukad. Ini sana, digdi sana sa mga inom mo na tubig, mayo man supply ang gobyerno. Alagad ang opisina po kan indigenous people, digdi sa oan na opisina kan NCIP, digdi sa Nicolas, naggayon na. Pero sa mga eyepiece, dyan sa mga tribal, dyan sa komunidad, eh maninaara si kaso. Napakadipisil na kaulayon kan regional director kan NCIP kay tumarhay kung di ka naghahaloy na dahil mo na makaulay nin tultol. Yun po yan ang nakulang problema minsan kan pamayok kan NCIP tan iba mga pauyam. Kaya na, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong gumaga-bloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bangong gumaga-bloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield
Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Bahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igwa na kitang 35 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Mapagal-pagal siya na kayo magparataram basta nagsasarab it ang halanuhan. Sabi po ka na Commission on Elections nagpuuna sindakan pag-imbestigar sa posibleng campaign donations na naresibikan 2022 presidential and vice presidential candidates from government contractors. Sa sarong entrevista kay COMELEC Chairman George Garcia, subot party ka na ongoing probe sa 55 contractors ang subot nag-contribute sa mga kandidato nin ukan 2022 na eleksyon. Si Garcia nag-explicar pa man na padago sinda sa pag-validate kung ang mga kontratistang ini iyan mga government o igwanin mga government contracts. Sigun sa saya, before or after the candidates filed their certificates of candidacy, he added that they must first confirm that the donors are indeed public works contractors. Once verified, the COMELEC will release the names of the contractors involved.
sulpot dyan, no? Arin naman ini papangaranan na Comelec Chairman Garcia minsan may mga kunyan kaya kamo pasuro sekreto mo na. An ipapaluwas na pangaran, siyempre kung may koneksyon sa gobyerno, may koneksyon sa politiko, maduwa-duwa ang pangaranan na naman. Sabi pati digdikan mga nag-comment, otro pod ka, natalo na, pinaupo pa rin. Ay masakit. Nadaog na da, pinatukaw pagiraran. Ay inda, bahala pa man daw kamo kung ano ang giribuonin do dyan sa Comelec. Sabi ni Sheila Maricomatso, guys, hula hoops, 5 lang ang mananalo, hari ak pamur, wag puro bakas lang. Ang mananalo may patralalala ako. Pwede na digdi magbalik kita, Freddy. Magpatralalala. Sikor, pwede man. Dahilan man sa makusog na bulos kan uran duman sa barangay Masarawag, Ginubatan, Albay, bandang alas 2 kan hapon. Kasudma biglang nagragasa man ang tubig ba sa nagkapirang parte kan lugar, asin pansamantalang nalubog ini resulta kan plus flood, pambihira. Yunen po ini ang kinakaeditan niya to. Igwanan na arog kaining mga nangyayari digdi po sa tuyang lugar dyan pati sa probinsya kan Albay. Usong-uso dyan ang plus flood, landslide pag nagbabaha. Daay man nariri sa baga, kung minsan daay man tinatablan kan mga flood control pag grabe na ang kalamidad. Kan dipisil digdi nagbaha da subulsa kan mga kontratista sin kan ibang politiko sa flood control, pero so makontrol so baha wala nangyari ngon. Tapos iniman pong manood sa Albay Police Provincial Office sa pangenot ni Police Colonel Noel Donato Nunez, ana Provincial Director kan Albay PPO sa Maricas na pagresponde kan Regional and Provincial Explosives and Canine Units na isagibo kay niyan clearing operation sa mga apektadong building, kabilang na Engineering Building, College of Social Science and Philosophy, Daraga Campus, College of Nursing, asin man na building kan graduate school. Kasunod ini kan makaresibinin huma nin bombaan bio official page alas 11:40 yun sunin aga natulos man pinagreport na Erwin Madraso OIC kan Bio Security Office sa mga autoridad. Nagsiguro man kan mga autoridad sa publiko na siniseryoso kan pulisyan insidente na tinatawan doon na ang kaligtasan, asin seguridad kan mga estudyante, mga paratukdo, asin enterong komunidad kan universidad an magtitinir na sa indang pangenot na prioridad.
nagrom diuman pinagasuspindian gabos na laog sa gabos na antas kan trabaho sa Bio Daraga West asin Man Est Campus parehong aldaw dahil sa humakan bomba. Maray kan magkaaigwanin signal jam dyan. Harap kan kinigibo syudad kan nagat ang aning day mag-asir so mga para bomba. Say kaya iyan na nagsabing may bomba dyan sa Bio. Dapat madakop nindo ta. Baka mga pakulo sa naman ini dyan sa probinsya kan Albay tanganing mailihis ang mga issue sa flood control. Ay na ta naglalaog pa kaya sa kontrobersiya ko niya ng probinsya kan Albay. Tapos ang Sorsogon. Duman sa mga mayors na nagbarali sa good governance digdi sa Rinconada o Dabasang. And lalong-lalo na po duman sa probinsya kan Sorsogon. Habusin na kan mga good governance na yan. Mayo lamang aning nagbaling mayor. And lalong-lalo na digdi sa probinsya kan Camarines Sur ang kadaklan digdi. Garo habo man sa good governance. Ini kaya ang mga pinagbibirlog pong ini kan vice mayor, kan mga mayors na mga good governance. Pero magabat ini sa party kan mga darakulang politiko. Halimbawa, kung an sarong mayor, kapot kan congressman, gobernador, ano ta mabalik ka dyan sa good governance? Pwede kang kumbaga ipasuspindi kan gobernador. Magkuro-kontra ka sa nangani digdi sa Camarines Sur bilang mayor ginigibuan ba ganin paagit ang aning ikamasuspindi hinahanapan nin butas kaya siyempre tarakot man po ang ibang mga mayor na ini vice mayor na magbali digdi sa mga good governance na ining kampanya kan ibang mga mayors bako man yan basta-basta siyempre may mga nasasandalan baga ang mga mayors and mga vice mayors. Minsan kung ano-ano na sana po kayong mga pigpaparakrear digdi sa tuyang nasyon para sa mga good governance kuno. Minister magparakrear kayan, pakarayon sa nan paggugobyerno nindo sa indong mga nasasakupan na banwaan o probinsya. Kumbaga, yaon sa indong mga kamot kung paano nindo mapagagayon ang sistema kan paggugobyerno sa indong mga lugar. Waday ka mo magparabali sa mga good governance na ini na minsan ginagamit sa naman po ini kan ibang mga politiko. Pero kinakapital baga ta pag abot kan otro eleksyon no, sa mga nagbali sa good governance sa kuya ka mo. Igwa po kayo ng mga kumbaga sabi nga ni kan convenor na iyo po ang mga yaon sa likod ka ini. Kaya ngunyan pa sana pigbibilog na ta pag-abot kan 2020 elections. Kumbaga nabilog na nindene, pwede po ining gamiton kan mga kandidato pagka presidente, vice presidente, asin mga senador. Ayan po ang mga sekretong hero. Ngunyan pa sana, nagbibirilog na sinda. Anong purpose magparabirilog kan good governance? Dahil manapapakarayan sistema kan paggugobyerno, useless baga. Magpaparasabihon, good governance, ang mga purpose ninda ay inda. Kaya kung nagkukontra ta, marahay man nga niyan, ta may mga nanginginutan para sa good governance. Kaya lang, kung gagamiton sana naman yan, na paagi, tanganing so mga kandidato sa otro eleksyon, igwanang nabilog na grupo. Minsan ako duda na kaya kan mga pinagbibilog digdi sa Pilipinas na kung ano-ano na sa nabaga, mga para sa good governance, nakabilog na nga ninin Agila,
Dakol na po mga binilog na grupo digdi sa tuyang nasyon na dae managayon na kakatabang, ani ba? Ginagamit sa ng kapital kan iba po mga politiko, darakulang politiko. Pansadiri bako man pangkagabsan. O kay ito baga binilog ang Magdalo, ang guardians. So, ginamit sa naman baga kan mga politikong yaon sa likod kayan. O ngunyan harain na yan. Kumbaga so, mga politikong nagkapital kayan, yun napakarayan mga buhay. Pero sa mga miyembro, dahil managayo na tabangan sa iba. Kaya digdi sa Pilipinas, kung ano-ano na sa nampig paparabirilog, na ba, kinakapital kan mga politiko. Kaya minsan, tuntuman po ang ibang mga kababayan niya ito, mga miyembro, dahil nga ni Aram, kung ano ang purpose, kan grupo, kan binilog na yan. Maray kung maray ang obheto, pero kung gagamiton siya ng kapital, kan sarong politiko, ay dahil na kita magpara iba-iba dyan. Mga foundation pa ko no. Aram kong foundation Ebon. Matindihan pundasyon kayan panlalawgon. Panghawak. Pero so ibang mga foundation ay dahil na kaya na lalo na kung nagkakapot politiko sa karelihiyoso ay inutil ng mga puro foundation yan. Kumbaga sinda sana nakikinabang, kinakapital sana. Sigon sa Bareta, sa Palace Press Officer na si Claire Castro challenged Baguio City Mayor Benjamin Magalong to prove his claim that she was instructed to issue a statement about his role in the Independent Commission for Infrastructure o ICI. Castro urged Magalong to stop the gising game. Pambihira. Yung kasi Magalong dahil mo man maintindihan pero anaram kan tao ang lealtad kay ni kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya naglaog siya sa ICI dahil man siya tutubuda na gayo ta igo nga ning mga sinasamban iba na narakulang politiko. Kaya sabi ni Castro and avoid intrigue regarding her work, emphasizing that his allegation lacks evidence. She clarified that Magalong's decision to resign from the ICI was his own and not influenced by her or Malacanang. Castro added that all statements made during the September 26 press briefing, including the review by the legal team on possible conflict of interest between Magalong's duties as mayor and ICI member, were made under the president's directive. Magalong earlier claimed that Castro was the reason for his resignation after the palace clarified that his position in the ICI was only as special advisor, not as an investigator. Castro said Magalong merely presumed that her role as an investigator during an interview, contrary to President Ferdinand Marcos Jr.'s special statement on September 15, which outlined the specific duties of ICI members. They maintained that her actions followed the President's instructions and not any political motivation. Yun na, nagluluwas na baga, kaya dipisil po ini. Magalong kontra Castro. Sinda-sindasan na naman. Babaratikalan.
panibagong isyu na naman ini. DPWH uncovers 421 ghost flood control projects across Philippines. The Department of Public Works and Highways has uncovered 421 ghost flood control projects out of more than 8,000 inspected across the country. DPWH Secretary Vince Dezon revealed the findings during a press conference after a meeting with the Independent Commission for Infrastructure in Taguig City. The discovery came after joint inspections conducted by the DPWH, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, PNP, and DEF. According to Dizon, most of the peak or non-existent projects were located in Luzon. He described the current list preliminary, noting that hundreds of thousands of other projects still need to be validated. Dizon did not disclose the total cost of the ghost projects but confirmed that a detailed report has already been submitted to the ICI. The agency is set to investigate and hold accountable those involved in the fraudulent projects. ICI Executive Director Brian Hosaka said the DPWH's report would significantly aid their ongoing investigation with the new data. Investigators can now verify and visit the identified ghost flood control sites across the country. Both agencies vowed transparency and continued coordination to prevent similar incidents from happening in future infrastructure programs. Sasagibumanin meeting ang Department of Trade and Industry sa nagkapirang mga manufacturer sa mga masunod na aldaw. Sigun ki Trade Secretary Cristina Roque, pag-uulayan nindaan hirit kan mga inina paghalangkaw nin 5% sa indang mga presyo. Dagdag pa kan sekretarya na kadaklan sa mga manufacturers na naghihirit ang mga nagpapabakal nin mga pang Noche Buena. Plano man ni Roque na makipag-ulay sa mga iningan ni day na muna paghalangkawan ang presyo huli sa mga nadadanasan ng mga kalamidad sa nasyon. Sa masunod man ang mga aldaw ang nagpapaluwas sinda ni Noche Buena price list para maging basehan kan mga konsumidores. Pupuunanakan Commission on Election and Voters Registration para sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa maabot na Oktubre 20 na naman. Ang registration nagigibuon sa Bilog na Nasyon o para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao matapos hasta Mayo 18. Gun Kikomilik Chairman George Garcia na ang voter registration kan BERMM an mapuon man sa Mayo 1 hasta Mayo 18. Gigibuhon ini matapos na isagibuan
PARMM parliamentary election sa bulan kan Marso. Nauman man kan COMELEC na magkakaigwanin 1.4 milyon na magpaparehistro sa pinagtagamang 7 bulan na gayong registration. Gibuhon man ang barangay as in SK election sa masunod na taon 2026 sa bulan nin Disyembre. Sabi na naman, Nobyembre, naglibang naman bagang COMELEC ka di. Sabi, November ang barangay as in SK election sa 2026. Kung yan nagin na naman Disyembre. Ay indaman daw sa Indo. Patan COMELEC, alaw-agaw man, laugaw. Mag-aadalan man subuot kan Malacanang propesto ni Senador Erwin Tulfo na magkaigwanin sa rong bulan na tax holiday. Sigun kay Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Gu, na importanteng mapagadalan ini kan Department of Finances and man Department of Budget and Management. Enot naman na nagsangat si Tulfo kan Senate Bill 1446 o bisto bilang 1 month tax holiday of 2025 na magre-resulta sa buot nin karahayan para sa mga obrero. Sinasagibo man ang propestong lihuli sa paglataw kan anomalya sa mga infrastructure projects. Libre po mo na pala ang buwis, Senador Erwin Tulfo. Wala ako kung naman kay ito na gobyerno, paano na sa mga pang-flood control. Hamak mo sa rombolan, palilibreonin buwis, kaya pigaadalan mo na dakan Malacanang. Pero logi nga kayo niyan Malacanang ang gobyerno. Dapat kaya, pag-adalan mo na ni Senador Erwin Tulfo, bakong basta-basta bara-bara na naman eh. Napili kan International Criminal Court prosecutors ang tulong medical experts nga nihilingon ang salud ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga ini ang eksperto halis sa behavioral neurology, neuropsychology as in forensic psychiatry. Basado sa siyam na pahina kan ipinaluwas kan Office of the Prosecutor na permado ni Deputy Prosecutor Mami Manjaye Nyang. Suportado subot nindan pagbubugtakan multidisciplinary panel of experts ngani hilingon ang dating presidente kun kaya kaining maghampang sa pagdangog. Nagpahayag manin kahandaan sa sendan serbisyon mga eksperto pungon niya na bulan. Katalaan man o nakalaag man sa dokumento an pagkontra kan prosecution sa pahayag kan depensa na ang pagbubugtakan mga eksperto ang posibleng magkaigwanin isyo kan pagiging bias. Enot naman na tugutan ang medical officer kan International Criminal Court na hilingon ang salud kan dating presidente. Magrumduman na kan Marso kan areston si Duterte tuli sa kampanya kay ini sa illegal na droga kan ini presidente pa kan nasyon. Pero inabot na po kita kan oras kan stuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa Senman Jonathan Oliva. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Kaiba niya to sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Ricky Sagayam. Ako nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Plat